Amboni Kalindo omwe owanyadira amangoti the DC anachita masiku akuti atapitawa chifukwa chokuti samapeza bwino mthupi, koma lero zikuoneka kuti abweranso kuwauza amalawi makamaka atsogoleri a zipani zotsutsa kuno kwathu Malawi kuti ngati amafunira amalawi zabwino adakapanga chiganizo chobwera pamodzi ndi cholinga chokuti achotse chipani cha Malawi Congress Party ndi mtsogoleri wake Dr. Makatha Chakwera ndi cholinga chokuti awombole amalawi. Ndine madekali limodzi kuti timve kuti Amboni Kalindo ayitambasula bwanji nkhani imeneyi lero pa 12 August 2025 ndipo akamaliza timati musangochoka koma mutiuze maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa Voice Box. The DC mwana wopya kwambiri, presidenti wa anthu osauka woyamba kuno ku Malawi, amene sindimaopa wina aliyense olowatanyamula mfuti olowatanyamula zikwanje, ine sindimanyumwisidwa, amene ine ndimamuopa pa dziko linalo ndi Mulungu yekha basi. Ndipo wina mutapanga propaganda yotani, ine ndizayima pa chilungamo chifukwa ndi chimene ndimachidalira, ndipo chilungamo ndizachipitiriza kuchilankhula. Lero sindikuchedwetsani amalawi, ndikufuna ndikuzukutuleni, ndikufunanso ndiyime pa chilungamo. Ndikudziwa kuti ena amene nditi ndiyatchule mu audio ya lero akwiya kwambiri, koma ndizasangalala akakwiya koma atamva chilungamo. Lero ndicheza kwambiri ndi inu a opposition, chifukwa inu ndi amene muli hope ya Malawi. Mwana sapitisidwa standard 2 asanakhonze mayeso a standard 1. Palibe chifukwa chokuti amalawi akamuvotereso Chakwera ndi MCP atalephera. Andi ndizopangisa manyazi kuti president ndi president azikayenda zikoli ndikumanena kuti ndiza kuchitirani, mukandisankhaso ine ndiza chimene wapanga iye ndikupenga ni ndalama basi. Ndi chifukwa chakumati akafika pamalo akumanena kuti aliyense ndizampasa 1 miliyoni, anthuso 1 miliyoni, kusonyeza kuti chimene amaziwa iyeyo anazowerera kuchalichi zolandira ndi akuona ngatiso anthu akuyenera zingolandira ndalama. Kholo la nzeru limamuphunzitsa mwana kuweza nsomba, kupangira kuti akamwalira mwana uja azipita yekha azikayeza msomba. Tili ndi kholo lofoira kwambiri in the name of Chakwera, amene sakupanga foundation ina iliyonse yokuti amalawi azidalira, amalawi akhale oziyimirira pawokha. Amalawi ndi chimene amafuna akhale ndi business yabwino, ana azipita ku sukulu, azidya pa khomo pawo. Ndi zimenetu amalawi amafuna. Samafuna kuti amalawi azipasidwa makobiri, akhale anthu opempha kuchokera kwa anthu andale. Ndi uchisiru weniweni. Choncho ndilankhula ndi inu a opposition amene amalawi akukudalirani. Hope yawo ya amalawi ndi inu, chifukwa mmene kuliri kunja uko inu a opposition tikamanena kuti takhalani pamodzi muombole zikoli, tikupangira tikunena kuti kunja kuno kuli mavuto woopsa. And I'm sure pakali pano pamene mukuyenda m'mamizimu nthawi ino ya kampeni mukutha kuona even all town, mukutha kuona mmene amalawi akuzunzikira. Tikunena ife pano siku la lero anthu angokolola kumene, koma madera ena chimanga thumba lakwana 80,000. Komanso thumba la ujeni la fetereza tikunena pano madera ena lakwana 185,000. Mavuto tu amenewo mavuto. Nje anthu akunena kuti inu a opposition, kodi zipani zanuzi mukamapanga mmampangira ndani? What is the agenda like? Chifukwa ngati agenda yoyambisira zipani, kandi inu a PP, kandi inu a UDF, kandi inu a DPP, kandi inu che Kondwani Nkrumah, kandi inu che Michael Usi, kandi inu a Mwene Fumbo, kandi inu a David Mbewe,
nonse amene Enoki Chihana, nonse amene osusa, nonse zipani zanuzo mmampangira kuti mumapanga agenda yake ya ndani, chifukwa ngati ili nkhani yoapulumutsa Amalawi, nkhani yokuti muzitumikira anthu, nthawi yake ndi inoyo imene inu nonse a opposition mukanabwera pamodzi ndi kupanga form 1 block. Komatu inu mmamizi mu anthu akuzunzika, mwina inu akuluakulu mwina mmakhala kuti mukazuka chonchi mmakhala mutaona chakudya sausage yali pa tebulo, ena akusowa ngakhale soya pieces, amene soya pieces kulitu mavuto kunja kuno. Ndiye tikamanena kuti inu a opposition tabwera ni pamodzi, tikufuna ndi cholinga kuti muliphule zikoli. Inu a UDF taphulani zikoli, inu tagwirizana ndi anzanu a PP, tagwirizana ndi anzanu a DPP, tagwirizana ndi anzanu a UTM, mukhale pamodzi anthu inu, muombole zikoli kuchokera nsanje pakana kuchitipa. Kulitu mavuto kunja kuno mavuto, olo kwaona anthu amene ali ngati ku South Africa, mukakapita mukukaona welfare ya anthu aku South Africa, aku Zambia, aku Mozambiki, ngakhale olali ku UK, anthu akuzunzika koopsa. Kaye awa anapita ku Israeli, sitikudziwa kuti kodi ana amene ajawo ali pati, sitikudziwa palibe amene akupereka update ina iliyonse. Andi inali nthawi yonena kuti iniyo musaganizire za inu iya, inali nthawi yonena kuti inu muganizire za ziko lino, chifukwa uyu kumpasaso 5 years ina apha anthu, Malawi muno anthu afamo. Choncho ndimafuna ndikupempheni inu a opposition nonse, nthawi muli nayo, chonde ndili pa mabondo anu ndagwada, nthawi muli nayo yokuti mukanakhonza anthu inu kukhala ndi emergency meeting. Ndikunena tungati cholinga chanu choyambisira zipani zanuzi, cholinga chokuti muziwombola Amalawi, mukanakhala pansi muwombole Amalawi. Afiti awa apha anthu, izi ndikunena zizikuoneka ngati zazing'ono. Tapitani pakale panopa mupite ku immigration, anthu ena analipira mapassport last year, koma passport pakana lero sikutuluka. Passport ndi document yofunikira kwambiri imene imathandiza ngakhale osakhala kuyenda kokha iya, koma munchitolo ma business osiyana-siyana. Passport ndi chizindikiro choonesa kuti ameneyo ndi nzika ya ziko, koma ili ndi ziko la manjanjawiri amene akungonama pena paliponse. Inu zoona anthu azikapasidwa azikakhala pakucheno ku immigration pakana 10 o'clock ya usiku. Ngati atapangiridwe passport ndiye kuti pachitika zinthu ziwiri, ngati ali mkazi ndiye kuti wanyengedwa, iye ayika pena wapereka ndalama, ena onde kuti ahonga kwambiri ndalama zambiri ati kuti apeze passport mu ziko lawo. Ndi ziko lomvesa chisoni kwambiri. Izizi zikufunikira kuti inu a opposition mukanakhala pamodzi muliwombole zikoli. Tikapita kuma estate ukuku ngati kuchizunga estate, kutyolo anthu akugwira ntchito zakalavula gaga. Kaye system imene yayambika iyo malipira anthu akuti ati kuwalipira anthu mu mpamba pa Airtel Money, malo kuti mwina alipira anthu pa mpamba wallet kapena pa Airtel Money wallet, akuwalipira direct ku main account. Cholinga cha anthu kumene kuko azizunzika ndipo adulidwe ndalama zambiri. Ndalama zochepa ndikukamulipiriranso munthu salary yacho iyo mu phone, akamapita kotenga kwa agent amudule. Anthu akamapita ku nyumba kwawo akupita ndi ndalama zochepa. Mukapita kumbali ya zintchitolo kuma company, tapita nolo kukayerekera, mukaone kukayerekera mining. Ijatu kujama panga uranium amaba kujana tibera ziko lose kutibera azungu kuba. Lero kayerekera ija inayambiranso, mukaone mmene anthu akuzunzikira kumene koko kuli mabuno. Ntchito zoyenera Amalawi yakugwira ndi anthu akunja, ndipo kuli masupervisor mabwana amene akuzunza anthu. Kodi tuziko litikamana kuti ukapolo ulipo, muzimvesesa inu.
inu a opposition muzimvesesa tikamanena anthu akuzunzika anthu m'makampani mukulibeko monitoring mechanism yomwe akaona kuti kodi amalawi akugwira ntchito bwanji mupite kukayerekera mukaone mmene anthu akuzunzikira kutereko lero president mmene akupitako lero khaya apitako lero khaya apitako mawa kumene koko ndiye kuti anthu apakidwa monga mmene zimapangira kale lija kwapakidwa ngati mafuta apakapaka nyama milomo azikhala ngati kapena mwina akugwira ntchito zabwino kumene koko koma anthu akuzunzika kopsa kuli anthu aku South Africa mabwana aku South Africa mabuno amene anazolowera kwawo kuzunza Malawi monga mmene akuazunzira pano fache tikamanena kuti munthu akuzunzika kuma ku South Africa amalawi tu akuzunzika inuyo a opposition mukamapanga matamanu muziwe kuti amalawi akuzunzika ku South Africa kuti munthu achoke panopa akafike ku South Africa ndiye kuti akuyenera m'maboda monse azilipira ma 50 rands azipita akafike ku South Africa ndiye kuti akuyenera akhale pathumba paje ndi over 500,000 akapita kumene kujako ndiye kuli kuzunzika ngati kuti apite ulo kuchipatala akumayenera kuti azilipira ndalama komanso kuthamangisidwa amalawi ambiri akungokhalira mphati andi zimene zizinu a opposition munayenera kuti muzikhalire pansi mukhalire pansi nonse mukhale pansi muombole amalawi mavuto amene wawawa kumpasaso chakwera next term ina muziwe kuti mwaphaziko muno Malawi muno for example tiatenge awawa akutchedwa kuti makhansala ndi anthu omvesa chisoni amene amagwira ntchito yakalavula gaga salary yawo yochepa koma akuzunzika kopsa makhansala tikunena pano masalarizi yawo ochokera mbuyo mwina mwezi 4 or 5 sanalandire komanso gratuity yawo sanalandire pakana lero ananena kuti azalandira kandi pa 1 May kandi pa 2 May sala ujene gratuity yawo makhansala pakana lero sanalandire gratuity yawo andine ndikudabwa kuti kodi ziko lino ndiloganiza bwanji asogolere athu amaganiza bwanji zikakhala ndalama za iwo ndi isangasanga zimatuluka koma zikakhala ndalama za inu ndine ndiye zimavuta anthu ma civil servant pension ndani onse akuzunzika kopsa kuti apeze zimene zikuyenera kukhala za iwowo so ine ndikulira kwambiri kukulirira ni inuyo a opposition alimo ena amene momwe ali ndi mtima wabwino ofuna kuti agwire ntchito ndi anzawo koma alimo ena wokula mitima amene anachokera nthawi ya Weresike uzafika nthawi ya MCP uzafika lero amangosintha zipanizi kuchoka mu MCP kupita mu UTM kuchoka mu MCP kupita mu DPP kuchoka mu MCP mupita mu UDF choncho recycled politicians kutero kuchinati chiwine chipani cha MCP zisankho zikubwerazi muzaonaso agalu amene achokaza apita akalowe mu MCP momuja kuchokera mu zipani zawo kungowina DPP leroli mwaonaso achoka mu zipani zawo ndikumaka muthokoza amene ujayo ujeni muthalika ujayo andi chimandidabwisa chonena kuti mmalandirana atu kutero kupali ena cha MCP amene akuperekera zida ku opposition ndiye pali ena opposition akuperekera zida ku MCP kuti mwina atakhala kuti zisankho zaenda mwakuti azakonderedwe ndinu anthu omvesa chisoni mukanayenera muliphule ziko limene muliphule ziko ili anthu akuzunzika kopsa so masiku asala ochepa mukanayenera mukhale pamozi unfortunately simakhala ndi emergency meeting simafuna kugwirira ntchito limodzi ngati mwakumana ndiye kuti mwakumana kumaliro koma kunja kuno anthu akuzunzika koopsa Malawi akuzunzika muyende m'mizimu muone pakale panopa mwagundika kusavuka ndi ndalama kumapanga kampeni ene anu mukuchita kuziwira tukunena kuti olo titapanga kampeni yotani sitingawine but mungofuna basi muzingozunza anthu kufuna kugawa mavoti makamaka anthu akumwera ndinu anthu ozikonda kwambiri aliyense akufuna akhale president ochokera kumwera muyambise zipani zanu muyambisa zipani zanu zoona you can't think about the people, about the children, about the women, about the old people. You can't.
lero limpite mmasite mukuti mudziwe kuti kunja kuno sizili bwino, mwaone ana amasikini mmene akuzunzira mmasitemu. Ana amasikini afika poopsa kwambiri, they are very very notorious. You can't think of that. Kudayambika mapulogalamu kalekale ana awo azachoka, lero ikamakwana 4 o'clock anthu akumayamba kumathawa mtown, kuwathawa ana amasikini amene afika poopsa kwambiri. Zoona ndikumva chisoni kwambiri. Mawu anga omaliza lero ndikufuna ndimuthokoze Michael Usi. Michael Usi tu ineyo ndikhala ndikumakuwuzani amalawi kunena kuti Michael Usi anabadwa wanzeru. Michael Usi amapanga zamasewera. Michael Usi amene tikumuziwa ife ndi uyu wayamba kulankhula zomveka iso pano. Ndipo twanzanga tumukulankhula bwino kwa basi. Mukanakhala kuti zimene zimunaziyamba pakale, anthu akukondwera nanu anzanga apapa ndi Michael Usi weniweni amene timamuziwa ife ndi iweyo. Ukunena bwino kwambiri, ukulankhula bwino kwambiri, ndipo mmene zilili muzikapitirira. Ine ndipezeka pasonkhano pakoto chifukwa kukubwera kwine ndikufuna ndiyambe kuyenda m'misonkhano ya zipani zosiyana-siyana. Makamaka mukagwirizana sindikudziwa kuti zingakhale bwanji. Nditaona sonkhano pali Michael Usi, sonkhano pali a DPP, sonkhano pali Nankhumwa, sonkhano pali Mwene Fumbo, sonkhano pali Mai Joyce Banda, sonkhano pali Atupere Muluzi, sonkhano pali a David Mbewe, sonkhano pali Peter Muthalika. Nonse a opposition mutabwera, Anankhumwa nkati mutabwera pamodzi ndikupanga sonkhano umodzi, kodi ziko lingakhale lokoma bwanji? Kumayi kaka aliyese ineyo ine ndiye ndine dolo ine, koma Malawi akuzunzika kwambiri ya Malawi. Mukanatiganizira, mukanawaganizira, musakhale anthu ozikonda. 5 years ina kuti mukampase uyu chapaheya apha anthu kopha, chapaheya wapenga tikutero kuwapenga, angoti lero ichiwanena mawa ichiwanena, chifukwa akuziwa kuti nthawi yake yatha. Bon Klindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza Village, TA Mabuka, Box 76, Molanje, Malawi, Southern Africa. Kodi mukuziwa kuti mameya onse alandidwa magalimoto wawo, koma agalu awo maministers wawa akuyenderabe pakana lero, koma mameya amene amanga masitewa analandidwa magalimoto wawo.